Belai hambai chini media rokno. Tini chini 12 Takarjala constituency ni wngwi chwng tini road show khailainai. Road show chwng omono khainai je chini 12 Takarjala o single party no tongo, omo wngkha Tipra Motha. Chini Bubagrani leadership o chwng tabuk Tipra Motha chwng election fight khai tongo. O chini 12 Takarjala o kuno opposition kwrwi, BJP, CPM kwrwi, chwng Tipra Motha chimino. Chwng tamoni bagwi hwnbale oro Tiprasa jotono saimano, chini paithak choba, Bubagrani paithak chobano chwng jotono kwplai khainai hinwi tini chini amtwng joto lukurok jotono ongkhar laijak, khatung khajak khaiwi. Norok nukna chini oro ta bike chaklaiya, omswk khe bangwi tongo, borok tei phai tongo. Chini o 12 Takarjala tini chwng o chini Sudoino, omo khe Sudoino school, chwng oro chini ongkharwi thangwi bazar tei chini Dongbajar bazar tei Kendra Sora tei gurinai, Kendra Sora tei guriwi Takarjala tei phaiwi Ratanpur, Ratanpur East Ratanpur bai West Ratanpur chwng hapnai. Amoni yagulo hwnkha khe nini Pham bazar tei habwi Khumlung, Khumlung chini ayang je border school tei chwng habwi thangnai, habwi thangwi chwng Khumlung ekdom town tei ongkhar thangwi Belbari tei chini Monfort tei habwi ayang Chopanagar tei habwi Bolong Thakur tei habwi chwng Khumtwi phainai. Haini hai chwng oro phai teisa gathering phainai chini oro chwng tini jotono khatung khaja khaiwi chini o paithakni choba one last fight je 16 tarikh o jotono no ano samari o vote ridi hinwi chwng tini koilainai jotoni thani. Hambai. Sir, tini aswk saisi borok kwbangma oro phaijak. Apni bwkhao bahai ma tongo bwskangni chongmari o apni kwplai jangno? Chwng to tabuk kwplaina bai chwng fight khaiya. Chwng joto Tripura rajyoni highest margin bai chwng painai, obo chwng tini nono sana muchungo. Chini o Takarjala kuno painani, chenani kuno oro chwng chenani kuno problem kwrwi. Chwng o jaga kwrwi tabuk chwng ekmatro Tripura ni jotono highest margin bai khe o Takarjala. Tini oro near about wngya hwnmano 800 to 1000 bike tongo, tei chini gari bo tongo. Chwng ekdom ta hwnai record khe chwng o Takarjala chwng khailainai. Ar chini nok nukha chini omoni route map wngkha Jampuijala, obo Sudoino Memorial School. Oroni hoite chwng bazar thangnai, Jomi Bazar, bazar tei Kendra Sora BC tei habwi thangnai, Takarjala tei habwi chwng Ratanpur o thangnai, East Ratanpur, West Ratanpur, ulo chwng ayang o Langma Hati tei thangwi chwng ayang Khumulwngo thangnai. Khumulwng tei thangwi chwng Belbari, Monfort kai thangnai. Ayang o Chopanagar chwng chini je tini 12 Takarjala constituency ni je route, je main route chwng ayang cover khai phainai tini road show. Tipra Motha simi sorkar o gothon khlai mano, bo bai mano. 100%, 100%, why not? No, nungna tini joto jaga o no nainai di, BJP ni campaign kwrwi. Nukha no je election je declare man bor tongkha BJP ni campaign. Ha? Tipra Motha ni je campaign, je Bubagra ni je o hawa, Bubagra ni tini joto Tiprasa simiya. Ja sara desh ni borok naio Bubagra hai borok, Tripura ni kaisa ki post, ki ekta rule khaito, joto nai tongo.